Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Чӑваш Енри психбольницӑра тата Муркаш районӗнчи Шомикри психоневрологи интернатӗнче пулчӗ. Унти лару-тӑрупа паллашрӗ. Республикӑри ӑс-тӑн пӑсӑлнине тата психика чирӗсене сипленмелли больницӑран пурӗ 268 пациента психоневрологи интернатне пурӑнма куҫармалла. Вӗсенчен 76-шӗн пурӑнмалли кил-ҫурчӗ, ҫывӑх ҫыннисем, тӑванӗсем те ҫук. Ку ӗнтӗ йӑлтах санитари правилисене пӑхӑнманни патне илсе пырать. Пациентсен палатӑсенче вырнаҫас тесен хӗсӗнме тивет. Ыйтӑва татса парас тесен республикӑра хушма психоневрологи уйрӑмне уҫмалла. Ӑна пурнӑҫа кӗртме 41 миллион тенкӗ укҫа кирлӗ. Чӑваш Енри сывлӑх сыхлав министрӗ Алла Самойлова каланӑ тӑрӑх, ку ӗнтӗ пациентсен шутне ӳстерессишӗн мар, чи малтанах вӗсем валли хӑтлӑ условисем туса памалла терӗ. Ун хыҫҫӑн Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Шомикри психоневрологи интернатне ҫул тытрӗ. Вӑл халӑха социаллӑ хӳтлӗх парас енӗпе ӗҫлет. Интернат 1995 ҫулта ӗҫлеме пуҫланӑ. Вӑл 151 вырӑнлӑх. Хальхи вӑхӑтра унта 121 сусӑр ҫын пурӑнать. Вӗсенчен 50 проценчӗ 10 ҫул ытла ӗнтӗ интернатра пурӑнать. Вӑтамран вӗсем 50 ҫулта. Паянхи куна Шомикри психоневрологи интернатӗнче 85 ҫын вӑй хурать. Вӗсенчен 37-шӗ медицина ӗҫченӗсем. Ҫут ҫанталӑк кӳрентернӗ ҫынсене социаллӑ тата медицина пулӑшӑвӗсене илме кунта пур услови те туса панӑ. Юлашки ҫулсенче кунта юсав ӗҫӗсем туса ирттерни те палӑртса хӑвармалла. Столовӑйне, котельнӑйне тата прачечнӑйне ҫӗнӗ сӑн кӗртнӗ. Ҫӗнӗ чӳречесемпе алӑксем лартнӑ, карта тытнӑ. Ҫут ҫанталӑк кӳрентернӗ ҫынсем ыттисенчен нимпе те уйрӑлса тӑмаҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев малашне те республикӑри социаллӑ объектсене пысӑк тимлӗх уйӑрма шантарчӗ.